Ole bafethu, hamba njani? So as you know, ngim-King Beat ne. So ngitochaza like le delay between episode 3 na episode 4 and ngitochaza ukuthi so busy siyashutha, sihlanganisa like new actors, into ezinjalo. So ningamangali ma this episode take longer and longer, sahlanganisa tinto yabo. But lenganithembisa kona ukuthi story sesibhaliwe, story siyahlangana ne, and I can't wait ukuthi you guys nibone episode 4, episode 5, episode 6. Satoenda ama-episode and storyline satoba deeper and deeper and deeper. But sibonga yona i-support, sibonga kona ukuthi nisibekedelele yabo, like every episode nibe khona. We love you guys. And ngine-announcement: if anyone afuna ku-apply for ukuthi abe actor lethu, asijoyine for like ku-episode 7, 8 nonjalo, nayi-WhatsApp yami, you can WhatsApp me or Facebook yami yabo, into enjalo nje. But yeah, danko. Yeah, umjolo right now angiboni yazi. Kuningi eplatini lami, isikole yabo, mama ekhaya yabo, into enjalo. Sofa siphinde sihlangane futhi siphile ndawonye. Kuyafana musi, mna wena akumelanga kube uyajabula 'cause angiyomadi lokuthi ukuphatheleni. What if nje uyakuyuza udlala ngayo? Sokunika amakhisi ngasihlala. Kisi, Yeah. kisi. Yebo. Ayi wena kusewena uhlakaniphile wena. Se labo nje la laba ngathi bangenga laba kude nje la kimi nje bathi emkhohlwisi lokhu umkhohlisi ngibani lo manje? Kusemnywane madoda, hayi lona kanjani lo kumele ngimthole, hayi lo kuvele kumele ngimthole, hayi. Hayi kuse mntwana ngifeyile. Hayi kusele emarupoti kuse yasemzini. Hayi, ibuhlungu kuse. Hayi kuse ibuhlungu kakhulu. Into lebusuku ngihlangana nalenye imbayi majuda. Wena yabona ke, hayi mina. Madoda. Hayi lo kuse. mntwana tona ngathi ngibo Beyonce, tona Beyonce wala ka Wena. Ngiyaphila. Ngubani igama lakho? Ngim Stacy. Stance. Ngiyabuda ngu Stance. Stacy. Stance. Yo, hayi, futhi mawuthiwa igama lami yeke. Asambe nobantu ngeke basho bona kusho ngebosho laseFoslo yabona. Iya, show. Ash. Iya, ithi imasa, ithi yengithi masa. Semadoda. Semna khambili. Eish madoda wethu, kumnanzi akusimnanzi, ngento ibuhlungu madoda. Kwentekani manje kuse? Manje into yami lesilenda nje ukuthi manje mina eish ngingashovile. Sove ukuthi sivakashile kumbe sove ukuthi vele asisabuyi? Eish into yami ngibuhlungu, ankinga ukuthi sishovile kumbe kudalakani mina ngavele kusele. Ikukhohlise lento yakho ntwana. Eish mina amara ngiyakena ukuthi nalama-G10 mina yabo akusimi ngedwa leli ngipenyelako. Eish senja yami walela langa mna solo angikukhohlwa nanyanga ntwana yena. Kuse lo mntwana ngazama ukukhuluma naye vayini. But ngenxa yesikhathi angizange ngikhona. Mina ngabe ngikhona mna, hayi siyenga mna. Uthi uyagoca. Manini madoda, ngizonda mase kufika la. Ma- Bengikhona mara kwami. Mina wena usithola ugoqa wena wabaleka wadla phansi. Yebo angani bengikhona mara kwami kwakhuluma. Wena ubona ngoba mina bengekho. Bengikhona niyangoca. Kwaya mini lapha. Mara Mina ngitshela wena. lekhaniwe Mina wena sakufosta mara mina wena sakufosta understand sakufosta lekhaniwe. Yebo nangifosta mara. Wasendibopopayi, wasendibopopayi, sendibomalume mna. Awesigoqa mna. Yini le nyendile lengaka kini? Aningaya nangibona bengikhona. Ya waya mara lento leyo uthi wena wendalo Sokhuluma na wangibona ngaya kuyo. Ngafika lapha wangitshela ngesikhathi na. Vele bese kajahile no wabona ngicala nokuba mnyama mina. Mara wabaleka. Wazongitshela ukuthi ubungene ngufana. Bobalekelani? Akuthi bengibaleka phela mina bengijahile phela madoda benginibambelele inzwabo kanje. Bese akajaku thina bese akajaku thina bojakile. Hey madoda nani. Hayi man. Ungangishiya kanti kwalaphi bengiplanani nalithuba lokubonisisa colukhulume dali owenza so ngicolele. Madala ngaze bengenzani manje kuningi ngimele ngibhekene. Na besambe ntwana, kunane ngifuna ukukutshela kona ntwana, ngikutshela ngendlela and kubalulekile ntwana. Buye kumona. Yabona ntwana, lo mntwana le bathi mkhulu akasi right for wena and futhi Nako-ke. akakufanele. Nako-ke. Buke mani, ngicethe lo mntwana loya, into lekade ndawo atikho right for wena, sikhulume. Nemanga. Utete ongihlabekela ba. Buka. Unjani, usho njani? Ngingani ngenhliziyo ngithatha ngathi ngiyahlanya and then mina kusele bahlale ngihlezi ngibona mina yava yini, ngihlale kuse ngisuspect ukuthi hayi man, uthe lo akufanele for wena, khumbula ngitshela. Uzobona ukuthi unokumbe sosangoma wena Hayi ba. ukuthi ngisangoma, ngicethe kumenca la maphakisini ngala nje mawugancane. Sitone yagoqa. Omile khona umfana, bamba umzimba obuhlungu and akusikokuqala ngimbona naye lo mfana, akusikokuqala ngambona banje. Ngizakwazi ngangitshela lapho. Phela bona bengingafuni ube so bukwanye lunjani. Unjani? Ukwatile, Uyahlanga mara ngiyakela ukuthi uyangiyeka. Ya, phuma kulo mntwana, mntwana, phuma kulo mntwana. Ngilanga wena, sala kude kwakho dala thini. Wona lo siyangishiya mara siyanzawonye soyithu sihambisana. Eish. Manje soshiya umngane. Awehlala ya, ngithi indaba takhe. Uyangakunga la. Angicheck mngane wami banike. Sengikhafe phela. Maye wayicabanga in the other day se. Ish, in the other day. Ngacabanga mara ish. Ngivele nje kwaphuma emcondweni, so funa ngibe nesiqiniseko sokuthi kahle kahle ngicabanga kanjani. Oh, Noma uqapha mina ngathi ngiyakhetha, ngiserious. Ish, nawe uthi serious. Ngathi nami nokuthi ngibhekisile. Nawe on se. Sekoni. Lokho ngikuva ngawe. By the way, mina ngijahe kubalela mngane wami, so sizobuye sikhulume ngelinye ilanga. Ndokubona ke. Batini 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 batini. Selapha endlini laba ngikhulumela fly ntwana ntwana uleni ngathi ufuna kungithumela le, bathi ngikuphi lapha boma boarding school akukena nje. Ya, ngiyakutshela lapho. Manje mina ngifuna kubuta nako, uma ushova mina manje uyobuya nini egcineni kweminyaka vele uma sesivala? Mna ngicabanga ukuthi ngisafeyile la lena, nyoba njani ekuse wena le buda yakhe yakuhlupha wena mna. Mna wadlala ngalokho mna. Ayikuhluphi? Hayi mna. Mara sikho lapho ntwana, mara bafati la kude kusewunakile. Shayi kusemna these days vele ah, ngathi sebaphelile. Bayephi? Ah, mna ngithi ngibukisisa kahle mna, ucala ukuthi kutondla kwesibharabhara khona la kude bhuti. Kude kuhlini, singahlala ilanga lonke la mna, sola kudlula namunye phambi kwabantu abadzala, sola sigadla khona kulabantu abadzala. Ah, vele sekumele ungene khona. Once. Uyabona ukuthi tikhohlisa sesangathi abantu abadzala. Ngingadlala mna. Usofuna mna bathi mina ngigijimisana nabo ma. Uyathatha lapha ekhaya khuluma buhlungu. Angishathi isikole sikuhlulile, gijimisa bona bomama. Mara buka mna, ngicela siyivale wena ngoba ungazoya ekutheni nale topic lesiyivulile. Akunanzaba. Nafa isilova. You are now listening to Chill Gang Music. Ushaya isilova, siyancane uma sithenga, siyaplas bafika ohada sasa isidumo sokwazi uyathwasa Ngicalelo kulova ngimncane, ungalahli ngeke ungikhiphele ngaphandle, ungaqali ngiyayazi impilo kulo mgaqo, ungadlali ngiphila impilo eshesha, ngikhethe impilo ekhokha esigele babetha nginandlebe mangibloma namageng babethi ngusigemegeme lento izogcina ejele noma sokuthola kuyifele ngoba ngiphila novulu. Sekho mbamba ke. Number 3 ndiwe. Sengikhona, sengide ngale deep. Yiphi idini? Leya ngaleli leya ngaleli nathana. Le kiss. Yiphi kiss? Hawu. Ikiss lena ngithembisa yona nathando. Futhi antolo ngikubonile ume na Stacy. Na Stacy, hayi sesitens ukuvena leyo. Except phela ngimele yena mina la. Hayi man, hayi akusuke leya. Yangathi ngi. Se, ngibani lo yamele kuhamba naye? Sangimkeni. Hayi, angisho abajoli. Uyababona nje abafanelana. Wakuphi lokho? Kusilima phela lokumfana. Ah. Ah, ngiyavuma. Wendani? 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 Njani mngani? Hamba le oh. Njalo ufuna la. Oh mngani, beketekile. Okay. Kunjani phela stems? Sola ngene stands. Eish, okay, shaphini ne. Okay. Yazi mngani uthini?